Yang mulia. Kalah. Yang kalah. Mara sabeh jagi suba sambilang ini suécané. Ini jagaté saya. Mapan kakanan-kanan jagat kakeneng wana loka. suéca, suéca saja. Wajib wibawan Ida Sang Hyang Brahma. Bener ya. Yé bakal jani malaki bangsa. Kénkén bicara yang payu katempuh dening marga. Margi Ida Sang Hyang Brahma Adi Déwa Ratu. Di Sang Hyang Tri Semaya iring, iring. Iki, Gus. Titiang Ratu Wayan Sang Hyang Ratu. Udah kepémbang. Ini lurus, lurus. Tiang Ratu. Tiang Ratu. Bawa sira adi to. Hah? Apa ané mawinan manira medal muka jani di kabawasan itu? Tapi san. Ayo, ingatan dulu, Wipraya. Apa nano pinaka sira? Sira Sang Hyang Ganapati. Yén dadi sedana, Ida Sang Hyang Gana mangka sedana. Bakal luwak larekan Ida Betara Ida. Lawan Ida Betara Kala Ida. Apa mawinan kéto? Mapan kawit daging awak Ida, daging ragan Ida Sang Hyang Ida. Ri kalaning masucian mas. Mawinan lén gana kelawaning para gana. Para gana putran Ida Sang Hyang Siwa. Ida Sang Gana putran Ida. Sajawaning Ida né bakal dadi sedana luwak larekan. Ida Sang Hyang Gana putran. Oh, benar, kopi sampun pecah. Lorinan sakit mangké. Ampun, pun, pun, sira Sang Hyang Ganapati. Lamapan sira, umining wibraya anugrah orang sira yang luput. Mangkin titiang, ya, ketika ya, nah, Ida Sang Hyang Gana. Bang Hyang, titiang Ratu Hyang Ida Sang Hyang Gana, mangda Ida Sang Hyang. Yang boleh jawab. Kau kena sira yang mana? Terus, ini. Belum dibayar nomor kena-kena. Inggih, ya, sampun dipun terus. Berdua siapa? Berdua siapa?